Pardon. Ko pa ti? Nič. Ne, kako si se šminkal, ne? Daj no. Ne, pa, dajmo se, ne vidim. Umila sem se prišel zdaj. Ne, pa se to je cool, ej. No, daj, vidim, kaj vidiš, no. Sem gledal, a je to tvoje? Ja, pa sem nešto čudnega, no, daj ne vidim, no. Daj, ne. Ne, a čakaj malo, daj. Daj si tak. No, kaj, sem nečke takih, daj. No, daj. Ne, te jaz prosim, no. Zahec, no, da vidiš. No, daj, da vidim, no. Čakaj, malo bolj sam pogledaj. Kaj se ti da trise v ustnice? Pa zato malo... Ne, pa se sploh ni slab, veš? Se dobro, res, no? Na. Sem nekul. Veš kaj, jaz sem nazaj v poslu. Blondinka, zdaj v Bosni s faksa vodi. Jo, jaz ne vaj pozabil, Čerota, ne? Podaj pogledaj, kar tipa tam. Pa pijem. Koga ti? Pa tak panček, neko skapul, Jaz sem vaj, na faksu pozabil ti on nekim forum zdaj to. A ga nisi videl? Daj, njim zdaj do forum, jaz sem vaj pozabil, na faks, viš kaj to, Zdaj jaz nije snor, ne? Možda moramo dati do naslednjega Zdaj tega. jaz nije snor, a? Vse gre na Točno tam je bil. Daj no, pa poglej, koji ti ventil je bil tam, no, pa ne, viš kaj je bil fukje, no. Ej, no, pa pijem, no, pa... Pa kak ti, no, Pa sam je... Pa si smeješ, S nekimi vejami je tam skapil, no. Daj,